Ni wedi bod yn siarad am wneud rhywbeth am gynhesu byd-eang am flynyddoedd, a ni jyst heb weithredu digon. Mae Prydain yn gwario 10.5 biliwn o bunnau bob blwyddyn ar substeiddio tynwyddau ffosil, mwy nag unrhyw wlad arall yn Ewrop i gyd. A ni newydd datgan ar gyfer hinsawdd, felly mae rhaid i ni wneud fwy, does dim pwynt cael targed os nag ni actually cyrraedd y targed yna. O'n i eisiau bod rhan o rhywbeth sy'n cael pobl i newid meddwl amdan climate change, does yna'n digon o pobl. So rhoi mynedd i fewn i edrych ar ôl gwaith ni, so gwneud siwr bod does yna'n sborio, gwneud siwr bod nhw'n ailgylchu, safio'r gwast bwyd, beth fel yna. Mae angen lot mwy o promotions, demonstrations amdan pethau fel yna i cael pobl ar ochr ni. Mae yna lot o pobl ddim yn coelio fo, maen nhw'n meddwl bod mae climate change yn rhywbeth mae pobl wedi gwneud i fyny. Basically, eisiau pobl cymryd rhan, wneud pethau sydd angen cael ei wneud, actually give a rat's bottom.